Te ku e rapport ta mustra ta berdad, e ta pa yena un cierto mercado localmente, un mercado di horeca tambe, y pa yega na export. Pero na final, tur loke cu planta den sistemanan aki, no ta cosnan popular den nos hogarnan. Por ta e promenton si. E por ta e promenton si. No, nos ta cushina hopi cu promenton. Pero voor de rest, ta yerbanan aromatico, berenhein, segun tomati tambe, ja, tomati tambe nos ta usa hopi. Pero nada di consistencia cu bo por bisa: "Ei, si mi traha un plato di cuminda di cultivonan aki, e ta bay yena un stoma, ta bay wanta un stoma, ta bay provee nutrientenan pa e energia necesario pa e hende por si, no, biba di dje, no, por alimenta su mes adecuadamente." Kiermen, no, e focus ta un tiki mucho ariba crea entradanan den presupuesto di Aruba. Anto focus no ta mas bien ban empodera nos hendenan con pa cultiva pa nan por provee pa nan mes, pa nos no mester depende ariba factornan externo pa nos cuminda y nos alimento. Tambe prepara e pueblo eigenlijk si bin un crisis atrobe, como comunidad ta keda stabil y como comunidad no ta muri di hamber. Sigur, E no? focus no ta den esey, e focus ta djis pa e presupuesto tin mas entrada, dus tin un sistema di compra internacional y pa turismo, pero no pa pueblo. Si, asina mes. E no ta preparando nos pueblo pa un crisis. Y nos no por ta ignorante, no? E lo ta hopi ignorante pa nos bisa awo, no, un crisis no ta bay toca nos porta, no. Sobre desaroyonan mundial ta asina caotico cu bo tin cu bo mester duna cos ki importancia, bo tin cu duna prioridad. Pasobra bo no por descarta cu e caos mundial ta bay yega na nos porta. Y nos ta hopi, hopi, hopi fragil, nos ta hopi vulnerabel na tur factornan externo. Y esey nos a mira tambe na 2019. El a tuma un anuncio pa nos bay gewoon plat. Kiermen, e no ta tuma hopi pa desbalansa nos economia, e no ta tuma hopi pa desbalansa nos economia, e no ta tuma hopi pa desbalansa nos stabilidad, pa hinca nos den instabilidad. E no ta tuma hopi, anto nos no por ta ignorante na esaki.